Ja. Tikilluaqqikkikkit kanalinnut 2019-imut pungiserloornikuusutit aamma illit. Uattulli eqqitseqqinnaarluta altanimi qummoortartut isiginnaarpagut panippullu erniinnaq pingasuinnaalluta. Ataatakkinneereersinnarluta taava kisianni luneqassilermat angerlaratta. Taava sunaaffa eqqumaniartoq unnuaqeqqa tungaanut. Ja. Nuannisaqaagut. Maanna una video siulleq ukioq manna saqqummersikkusutara tassaavoq 2018-imi produktit nutaajusut uannut tassami nutaajuppummi tamangajammik kisianni suna suut tupaallitsippakka imaluunniit suut iluarilerpakka, suut favoritterivakka 2018-imi. Ja, akilerisimaartorujuuvoq una filmi, una video, suut produktit. Suna imaattornersoq kisianni produktit ataaseq tamaasa nassuiarumaarpara qanoq uannut isumaqarnersoq. Isiginnaarluarina aallartiinnariarta. Aallarteqqaat saperali kiinara, taava taakkunani produktit ilimaginngisara pitaarissallugu imaluunniit ilavarissallugu. Produkti siulleq atugassara Anastasiaminngaanneerpoq, Anastasia Cream Contour Cream Kit. Taanna aatsaat, ja, 2018-imi misilippara. Ataasiaannaq misilinnikuuara, taava maanna aatsaat aappassaa misilinnialerpara, taava, ja, pissangavunga maanna qanoq igissanerlugu misileqqaarakku iluarisorujuara. Taava maanna misilinnialerpara aatsaat siullermeerlunga produktit creamerrasaat ileqqaarsinnarlugit taava foundationerlunga. Taava sinneq. Taava qalipaat atussavara una qeqqaniittoq Light Sculpt imaaliinnarlugu. Ukioq kingulleq 2018-imi misilittagara aamma siulleq qingara contourerlugu tassami. Contourerlugu, bronzerimiinnerusoq. Taava aamma ukiup naajartulernerani nammineerlunga misilittalerpara contourerlugu annikitsunnguarmik. Taavali siggumata. Taava produkti tullia misilinnissaa ilimaginnginnerpaasarasama ilaat. Liquid highlighter una Beccaminngaanneerpoq Shimmering Skin Perfector Spotlight Opal. 2018-imi oqaqattaarpunga foundationerneq ajorlunga, kisianni misilillattaavakka foundation. Taava tassanilu foundationit takusaqattaarunarparsi ColourPopiminngaanneersoq. Iluarigiga atullattaanerullugu. Taava kisianni aamma tupaallaffigisara Maybellineminngaanniit BB creami una aamma atorlugu aasaanerani, taava aasaanerani. Ukiariartulernerani. Taava maanna una aamma Maybellineminngaanneersoq Luminous Smooth Normal to Dry Foundation aamma atullattaallugu. Taava maanna misilinniarpakka akilerillugit uku marluk una, ja, saannerigami taava una mia tykkelse. Ja, taava sakkortuallaartikkusunnagit akileriniarpakka. Neriuppunga paasinartoq. Qalipaalli una 02 Light, Lightivoq. Imerpalunnerujuuvoq taanna. Taava una 125. Taava beauty blenderimik akileritsilaariarlunga. Taava isumaqartuaannarnikuugaluarlunga immaqa pinnersartartut ikannera YouTubemi takusartakkat matsiinerippoq soorlu. Matsinik pinnersarnerillu taava taamani tingallaqakku skin tone amera qanoq ittuunersoq orsorpaluppa imaluunniit panerpa suli ilisimavallaanngikkallarakku foundation arlaat misiliinnartarakku soorlu iluarineqartoq taakkunanngarniit. Taava kisianni 2018-imi. Nå, 2017-imi imaattaraluarama foundation sutsa, ilikkarunnanngilakka uannuunngillat. Taava kisianni 2018-imi paasivara uangaana kiinara panertoq, taava suna tulluuppa kiinanni. Taava misileraallattaaqqilerpunga. Taava paasivara soorlu paninngitsut, soorlu matsiinngitsut, soorlu una Luminousiuvoq, taava isumaqarluni soorlu dewy taamani panerpasinngilaq qillalaartoq suli. uannoortuusut. Taava, ja, produktit allat taassavara suna tamarmi tamakkununnga nuannarinngitsilertoq uannut. Eqqoriarsinnaagunarparsi immaqa sunaanersoq. 2018-imili concealeri eqqaassagaanni Laura Mercieri pitaarivara. Ilooreqaara. Ingammik aasaanerani iloorisorujuuvara maani sila panernerani panernerulertarami kiinannut. Taava kisianni una qinnutigivara Revolution, Makeup Revolutioniminngaanneersoq concealeri videoni taallattaavoq. Iloorisorujuuvara aatsaat aamma qalipaataa takusinnaasarsitut una qaamaneruvoq, una aasarnerani paleqqanerulaarnini tulluarnerugami. Taava qilanaaraqaaq aasaqqinnissaa atoqqittalerniassagakku. Ja, taava concealeri una tassavara. Taava ilikkarpara concealeri annertunerpallaarnagu pitsaanerujuusoq soorlu YouTubemi, Instagramimi takusarparput ila annertoorujorujorujussuarmik concealertut. Taava kisianni annikitsuaqqamik ingammik maanaanerusoq concealertarpunga maani uanga maangali, isima taarnertaa pineriniarlunga. Taava ingammik sinaa aappillertarami taanna nalinginnaasuugami uannut. Taavalu manna highlighterlugu. Siggumma qula. Taava qaara ilanngunnerpara taanna ilikkarpara 2018-imi. Ja, uteqattaatsinga oqaannartatsigu maani ilikkarpara. Taava 2018-imi isumaqarpoq. Taava amera panerami. Taava blendiinnarlugu taava. Imannak ilikkarpara annikinnermik pitsaaneruvoq. Annertunaaraanni piiaruminaanneruvoq. Taava foundationitullu ungasittamaannarnikuusara tassaapput powderit. Imannak powderillu taasarpunga immiussigaangama kisianni soorlu sivisuumik ataatitsinerusuppallaarnani kisianni mattinngortitsiniarnera pinerillugu. Taava kisianni maanna ilikkarpara produkteqarpoq aminut panertunut. Taava iloorisara maanna Hourglassiminngaanneerpoq una The Veil powderi. Kisianni ullut tamaasa atorneqarpara. Atorniaraangakku annikitsuaqqamik atortarpara. Ilaanni misilerallattaallungali soorlu taanna bakerluni misilerallattaagaluarpara kisianni neriuppunga iluatsikkumaariga qaquguunerpa. Maanna bakerniaraangakku una sponge atortarpara, makeup sponge. Beauty Blenderiluunniit arlaat sponge. Annikitsunngormat tiguseriarlunga. Taavalu atsannut produkti ilaa peeriarlugu. Taava aatsaat isima ataa. Taava annertuvallaarnani produkti atugara. Isima ataa panertarami aamma. Qingammaaksinaa. Taava produkti qillalaartunut qanillititsisoq, qanillattortitsisoq. Alarsinnaanngisara, oqarnikuugaluarpunga aasaanerani atorniarlugu, ukiaanerani taarserumaarlugu. Kisianni taarsernikuunngilara, suli atortarpara. Beccaminngaanneersoq una Gradient Sunlit Bronzer Sunrise Waves. Oqarsinnaavunga imannak 2018-imi produkti iluarinerpaasara aana uani. Taava eqqarsarpunga Beccaminngaanneersoq bronzer una taama iluaritigalugu. Allaat misilittariaqarunaraluarpakka qaquguunerpa ukioq manna anguniarsariumaarpara misilinnissaa allat. Qillalaartunik tattaana aallartitsisoq. Qarsingasoruugama amera uanga pinnersaqqakkaangama aperitittarpunga ilaanni napparsimanasuuliga ajunnginnersunga talalala inuusuttuaraallunga taama. Ja. Aamma qalipaataa taamaattuugama. Taava maani iluarisorujuara bronzereqqallunga aperitittanngitsunga oqarfigititaaginnartarlunga friskerpasittutit imaluunniit. Taava ja. Uattut aqqusaagaqarnikuugivit, imaluunniit aqqusaagaqaravit napparsimanerartittarlutit. Bronzerilinnitsigit singersalaartillu qillalaartortalit. Taava taanna tullu, bronzeri tullu, uanga eqqaffagisara 2018-imi. Hourglassiminngaanneersoq una singersaat Mood Exposure. Ulluinnarsiutiga pinnersaqqaniaraangama taakkua marluk. Aamma singersaatit qanillisorujunngoqqavakka paasilerlunga qanoq iluaqutaatiginersoq. Highlightinik misilittanik ulikkaarpunga 2018-imi. Taava kisianni misilikkusuttavaannarnikuusara kisianni nangaaffigiuaannarnikuullunga pisiaritsinerlugit mannaamik. Sakkortuneqartittarmata taavali, ja, qanoq tuunerpoq soorlu angisinnaagisaannarlugu taanna pisiarinissaanut aqqut. Taava kiisami pisiarivara, ukioq kingulleq saqqummerpoq. Taava kisianni una iluaqutigigamiuk øjenskyggit, highlighterit assigiinngitsut sisamaapput, taava kisianni una ataaseq tallimaallutik. Taava tigusillaattaaffigiinnarsinnaallunga ataasiakkaarlunga. Taava kisianni orniginartoq taava uanga unaavoq, unali. Taava akilerittarpakka taakkua marluk. Taava highlight. Apeqqutaavoq qanoq produkt atortiginerlugu, sakkortunerutitsisinnaavara imaluunniit sakikinnerutitsisinnaavara. Soorlu maanna qillalaaginnarpoq takusinnaavarsi. Aamma piumagimma sprayeriarlugu børstera sakkortunerutilerlugu. Kisianni una naammaqaaq ullumikkut. Taava qingarama ilannguttavaannarpara Noah. Taava qallukka pereerakkit, qallukka aamma ataa highlighterumarpakka. Nalugunanngilarsi. Øjenskyggit favoritterisakkat Anastasiaminngaanneerput maanna. Anastasia, ja, favoritterivakka uanga. Taava kisianni ColourPopimi misileqallattaavara ukioq manna. Taava juullimi tunissutisiara erninnguarminngaanniit, panninngaanniit. Aana una. Taanna atorniarpara. ColourPop tupaallatsippara øjenskyggit eqqarsaatigalugit akisinngillat. Kisianni ersarillutik, kusanarlutik. Kikkunnullu tamarmik naleqqullutik. Meeraasinnaavutit, pinnersaatinik pinngortaleqqaaq, soorlu paniga, pinnersaatinik øjenskyggimik tunivarput. Nuannarisorujorujorujuugaa kiinanut tanittarpaa tamaat. Imaluunniit, ja, anaanaasinnaavutit soorlu uattulli ColourPopillu atorlugu. Imaluunniit ilinniartigisinnaavutit kisianni akisunik pinnersaatinik pisorusunnak. Imaluunniit, ja, 50-inik ukioqarsinnaavutit. Øjenskyggillu nuannaralugit. Aki soorlu kikkunnut tamanut tulluuttoq, palettinik assigiinngitsunik peqarput. Taavali, ja, oqareernittut akisinatik. Ikittunnut peqarsinnaallutik piumagivit. Isikka nangeqqissakka qallukka pilaariarlugit. Anastasia atortorujuuara. Atortorujuujuaannarpara qallukkali ilumut suliarisalerakkit. Taava imannak isumaqarpoq 2017. Ja, taama ungasitsiginngilara. Taava kisianni aamma qallut allat misileqallattaasorujuuakka 18-imi, qallunaat produktit allat. Taava produkti siulleq eqqaasassara Morpheminngaanneerpoq, una Micro Brow Pencil. Qalipaat qaamanerulaarpoq Anastasiaminngaanniit, kisianni aamma ajunngilaq. Nujakka allanngorartartorujuupput. Taava satserniarlugu atortavaannarpara Anastasiaminngaanneersoq Clear Brow Gel qalipaatitaqanngitsoq. Taava kisianni misilikkusuttuaannarlugu qalipaatilimmik. Taava kiisami pitaarpunga ColourPopiminngaanneersoq Brow Boss Gel. Iluareqaara, qalipaataa makua tulluuttorujuupput. Taava aallartiinnariarlunga. Mascaratullu favorit taakku marluk pingasuugaluarput. Siullerpaamik misilippara una ukioq manna Lancômeminngaanneersoq Monsieur Big. Ukioq kingulleq. Iluarisorujuuara kisianni akisilaaginnarami. Taava misilikkusuttarlugu pisiarinikuuara mini-talik unali pisiarivakka internettikkut. Taava iluarivara assut. Taava una aamma inuusuttuaraallu. Meeqqanga inuusunnerullunga atortarnikuuara. Taava ukioq manna atortaleqqippara. Iluarisorujorujorujuuara una. Taava kisianni aamma una misilippara. Taanna ajorinngilara, favoriterinngilara kisianni atorsinnaavara. Aajuku 2018-imi mascaranik iluarinerpaasakka. Taava imaattoqqaartavaannarpakka, aningaasaqaartavaannarpakka. Qimeriakka uanga nalinginnaasumik siumooqqanerigamik qummooqqavallaarnatik, taava tamarmik pingaartippara aningaasarnissaq. Taava Lancôme atussavara. Taava nalinginnaasumik una siulleq paniimitilaariarlugu taava mascaraqqittarpunga qaavatigut. Taava utaqqiisaalu siggunut nuutsuugut. Taava maani takusinnaasarsi tuunalu ersinnerusoq. Siggukka panertorujuupput, juleferiami, feria nalaani, Imertinnginnama sodavandilerama. Taava maanna imerterniartorujuuvunga. Ukioq aallartinnertoq imerterneq aallartippoq iluameersumik. Una takutippara. Erninngormat tunissutisiarivara juullimi. Erninnguaq nalunnginnamiuk Disney, ila Disney isumaqartorujuusoq uannut. Taava kakiarneqarpunga Arieli. Arieli Mulanili favoritserigakkit uanga Disney nuannarisorujugakkit. ColourPopiminngaanniit, ColourPop Disney suleqatigiinneranni saqqummersinnik pinngortinnikuusaat. Taava aajuna ila qalipaataa tulluutikkami uuma bliipitaa. Taava imannak isikkoqarpoq iluatungaa. Øjenskygge ataaseq, lipglossi, taava lip. Taava lipi Arieliminngaanneersoq atussavara. Nuutsiivoq. Taava una Snow White-imiissoq imaappoq. Øjenskygge, lipglossi, kuultiqillalaartoq, taava lipitaa aappaluttuulluni. Aappaluttoq kusanartorujorujoq juullimi atorpara. Taava lipi una atussavara. Siggukka paneramik. Taava 2018-imi aamma paasisara. Liquid lipstickertorujuuvunga, liquid lipstickiutinik ulikkaarpunga. Iluarisorujuuakka kisianni aamma 2018-imi paasivara. Siggukka panerpallaaraangata atorsinnaavallaarnerpakka malunnartaramik panerneri sumiinnersut sumi. Ja. Taava lipillattaavunga lipinik. Taava kiinara sitserlugu. Ja, qujanaq isiginnaaravit, neriuppunga nuannarigit, neriuppunga illit aamma produktit suut nutaamik misilinikuunerlugit 2018-imi ataani allakkumaaritit. Taava, ja, oqaloqatigiilluta taava pinnersaat tungaatigut. Ja, illit suna produkti 2018-imi nuannarinerpaarpaajuviuk? Uanga una Beccaminngaanneersoq bronzeri iluarinerpaarpaajuara. Tulliani takoqqikkumaarpugut. Likeriuk una, subscriberina delerusukkukkit, ilaquttatit subscribeqqunik ikinnerulerniatsigit.